Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui Beˍseˍdaˆ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi kehˬ la paˇ neˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chehˇ kuiˬ hti su htaꞈ vuiˇ jaˇ. Caˇ kuiˬ haˉ kuiˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˇ lawˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh ca nyi tcuh cawˇ. Mawˇ hpeuꞈ la paˇ neˇ yoˬ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ caˍ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ caˇ tuˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha, bon uiˍ piˇ-oˆ.